Yo vengo como de un linaje, de una familia como que culinaria, dedicada a la cocina. Pues creo que como esa idea estética, el sentido del gusto, la heredé de mi mamá. Mi mamá era una cocinera nata, de aquí doseña, que nos levantó a nosotros a punta de cocina. Aquí, digamos que la cocina que ha ido desarrollando en este sitio tiene que ver más con procesos de vida que con estudios sobre la culinaria, sobre la cocina. Tiene que ver mucho con la cocina caleña, que yo soy caleño, con la cocina del Pacífico, que fue en la que me crié y la que me dio como el gusto sobre las distintas cosas. Este ritmo salsa, qué bueno está. Traigo salsa para gozar, pero mira mami, vamos a cumbiar. Traigo salsa para gozar, con este ritmo de salsa va. Traigo salsa para gozar. Yo arranqué con esto hace muchísimos años. Digamos que el tema del vinilo es una constante en mi familia de siempre. A mí me gusta decir que soy selectora de música, no tanto DJ. Porque la verdad es que digamos que todo mi cimiento hacia este oficio parte desde ahí, parte de estar, por ejemplo, mis recuerdos eran como en mi casa, con mi mamá, con mi bisabuela, con mi papá, con los amigos de mis padres, y el parche de estas personas era reunirse en la casa a oír discos. Y nada, yo me empecé como a criar en eso y finalmente se convierte en algo fundamental en mi vida. Pues en Bogotá se baila, ¿no? Mi familia, mis papás organizaban fiestas, bailaban, entonces yo crecí desde chiquitico bailando, ¿no? En las fiestas. No era ajeno a lo que pasaba en la vida cotidiana de una familia bogotana o colombiana. Y digamos que esa cercanía me hizo parte como también de la raíz musical que tengo, ¿no? Bogotá es un centro, bueno, aquí está como configurado ese país de regiones, en esta capital. Y pues para mí las plazas de mercado son como baluartes culturales donde mejor se expresa como la idiosincrasia de un pueblo. Pues yo viví en París también un tiempo y las plazas de mercado en París son como museos. Y pues aquí estamos también tratando como de ejercer ese derecho a la seguridad y soberanía alimentaria, ese derecho constitucional en esta plaza de mercado. Yo creo que es donde mejor puedo expresar yo como mi identidad cultural, como mi identidad gastronómica, la cocina del Pacífico. La cocina ha tenido bastantes caminos, pero básicamente ha sido una fusión. En este sitio hemos tenido y hemos optado por tener como compañeros de trabajo a estudiantes de arte
y también he venido muchas, por un trabajo personal, personas de comunidades indígenas que vienen a estudiar en Bogotá y necesitan un apoyo para poderse estar y vienen y trabajan aquí durante los años que estudian en la ciudad, que estudian en las universidades de Bogotá. Y entonces eso también ha implicado en la cocina y hemos desarrollado partes de cocina indígena. Se utilizan muchos aspectos, muchas formas y técnicas de ellos y condimentos que son impresionantemente maravillosos, como el tucupí. Es una mezcla de ajíes, condimentos, semillas, hierbas. Eso es una vaina súper elaborada. El jazz es música tradicional de los Estados Unidos que surgió a principios del siglo XX con la venida de negros africanos, de esclavos, al sur de los Estados Unidos. Y ellos traían una tradición oral muy desarrollada, un ritmo pues absolutamente fantástico. Y evidentemente todas estas comunidades llegaron al sur de los Estados Unidos a trabajar en las plantaciones de algodón. Y digamos que ellos cantaban mientras trabajaban, por ejemplo. No es que la música era una cosa distinta al trabajo, no, vivían haciendo música. Y eso le da un carácter de música popular, de música de la tradición, ¿no? Mientras se cantaba o mientras se trabajaba se cantaba, mientras se celebraba algo se cantaba. Entonces eso era algo que era realmente del pueblo. Yo creo que el territorio, pues uno se come el paisaje, ¿no? Y yo creo que estamos en un territorio que alberga la mayor biodiversidad del planeta. Yo creo que tenemos lo mejor de la selva y el mar. Y todo eso está expresado en nuestra cocina. La pesca, esos frutos salvajes, están ahí representados en nuestros platos, en nuestras recetas. Que en última, los esclavizados aquí, pues eran los desechos de las cosechas, lo que desechaban las élites con lo que nosotros preparábamos nuestras comidas. Y pues esos platos hoy día se configuraron en el caso de Brasil como el plato nacional del Brasil. Un plato hecho con los desechos de la matanza del cerdo o de la res, con lo que sobraba de las cosechas. Se configuró un plato que hoy es el día del emblema de la cocina brasilera, que es la feijoada, por ejemplo.
Bueno, yo me vine de Francia a Colombia y pues los franceses ya en el siglo XVIII tenían escrita toda su cocina. Y como nosotros somos tradición oral, pues nosotros no tenemos nuestra cocina escrita. Nosotros somos pura literatura oral. Y pues yo me vine con esa idea de hacer una investigación y empezar a escribir porque de una generación a otra generación se pierden muchos conocimientos y saberes por ser pura tradición oral. Entonces me regresé con esa idea de empezar a investigar y pues inicié con una investigación que se llama Ingredientes y técnicas de tradición ancestral en la cocina afrocolombiana, que tiene un eje temático como los sistemas ancestrales de producción agrícola, la pesca artesanal y la cocina. Ajá, ahora sí me voy. No hay como los pescadores para bailar la cumbiamba, pues ellos llevan el ritmo como navegan su barca. No hay como los pescadores para bailar la cumbiamba, pues ellos llevan el ritmo como navegan su barca. Baila la suave, mi negra, Con el sabor de tu raza, ay, bailala con este ritmo. con que navega tu barca. Eso siempre ha estado ahí, es una práctica hermosa, es una práctica que le pertenece a la memoria, hablemoslo de Bogotá, hablemoslo de Colombia, pero también la memoria del mundo, ¿sí? O sea, estamos hablando que un vinilo tiene una característica súper bonita y es que un vinilo puede durar, tiene una vida, digamos, útil de más o menos 80 años. Para mí es una muy buena forma de retomar la memoria, de seguirla también armándola. El jazz es una música con un lenguaje muy elaborado, cada vez más, ¿no? Aunque es una música tradicional del pueblo, digamos, de la gente, y que se baila, también por toda esta situación, digamos, global de ese momento, pues se nutrió también de los grandes compositores, ¿no? Stravinsky, Bartók. Hay evidencias de que muchas de las cosas que aplicaban los músicos de jazz en los años 50 pues tenían relación con lo que hacían los músicos eruditos en Europa. Así que por eso el jazz es una música que aunque en su origen es de la tradición, es de todos, es como un patrimonio cultural, también tiene un arraigo muy fuerte de música más compleja y de otros lugares, ¿no? Es como al final es una fusión de muchos lugares. El jazz hoy en día es eso. Yo no creo que haya innovación o evolución sin tradición. Pues ese plato que yo les acabo de servir, pues yo le he aportado mi estilo. Mi generación representada en lo que yo hago también le ha aportado su estilo a ese plato, pero ese plato no ha perdido su esencia tradicional. Que un niño que su mamá llegó en los años 70 a Cali, pero él nació en Cali, pero ella llegó de Guapi, se ha comido la cocina de Guapi ahí en su casa en Cali. Y cuando está esa convergencia de sabores de Guapi, de Timbiquí, de Tumaco, de Nuquí, de Quibdó, la gente está ahí con esa avidez y esas ganas de comerse toda esa expresión de lo que es la cultura, ¿sí me entiendes? La cultura del sabor.
Cada cosa de alguna manera se arma, se coge cuerpo de acuerdo al contexto en el que está metido, de acuerdo al tipo de ingredientes, de tipo de insumos que puede conseguir. Los músicos, el jazz que hacemos aquí es indudablemente jazz colombiano. No, quiero decir dos cosas. Una, son músicos colombianos los que lo hacen, por lo tanto es un jazz colombiano, así estén haciendo en ese momento estándares. Pero otra porque a medida que han ido desarrollando su trabajo y a medida que hemos ido desarrollando el trabajo en esta tarima, los músicos se han ido preocupando mucho por investigar la música colombiana y entra en fusiones hacia todo lo que están haciendo. Y hay investigaciones inmensas sobre músicas indígenas, sobre las guabinas, sobre los pasillos, sobre las músicas del Pacífico, del Atlántico. Y esa parte, cuando empiezan a trabajar con jazz, se hacen cosas buenísimas. Entonces, indudablemente la música también está haciendo cosas similares y me lleva a mí también a lo mismo, porque de alguna manera se crea un contexto y se crean vainas. Yo creo que podemos hablar de jazz colombiano desde hace ya varias décadas. Muestras de ello, pues, grandes músicos. Armando Velázquez, un gran pianista de hace ya varias décadas. El maestro Zumaqué, el maestro Gabriel Rondón. Y bueno, no quisiera dejar a nadie por fuera. Hay mucha gente, Antonio Arnedo. Sin duda, cada una de estas personas ha hecho parte fundamental de la historia del jazz colombiano, ¿no? Hay un jazz un poco más contemporáneo, hay un Latin jazz y hay gente haciendo jazz colombiano con ritmos del interior, con ritmos de la costa, pero con todo este lenguaje súper elaborado de armonías más extendidas, de ritmos más complejos. Entonces, claro que se puede hablar de un jazz colombiano y absolutamente seguro que se puede hablar de jazz de cada lugar de la tierra porque los músicos de alguna manera y con la globalización y demás, pues estamos casi que conectados. Mucha gente que está aquí en el centro del país no conoce el Pacífico y pues tiene en su imaginario una idea configurada de que es como, el Pacífico es como se lo muestran los medios de comunicación. Pero a través de estas experiencias con el sabor han descubierto qué realmente, qué es lo que somos. Bueno, nos vamos pues. Yumbambé para Cali. A Medellín para la capital. Yo cuando pongo los discos cuento también mis historias. Hoy yo no tengo un micrófono y hoy yo no le estoy diciendo a la gente, pero finalmente toda esa música compone una serie de narraciones que traen mucho por detrás. Panamericano de Cali, yo me voy.